Ā, ka puta atu a Ihu ki waho o te temepara, ka haere, nā ka tae mai ana ākonga ki a ia kia whakakitea ki a ia ngā whare i hanga mō te temepara. Otirā, ka mea ia ki a rātou, Kāhore ianei koutou e kite i ēnei mea katoa? He pono tāku e mea nei ki a koutou, e kore e toe ki konei tētahi kohatu ki runga ake i tētahi kohatu, engari ka whakahoroia katoatia. Ā, i a ia e noho ana i runga i Maunga Oriwa, ka haere puku mai ngā ākonga ki a ia, ka mea, Kōrerotia ki a mātou ko āhea ēnei mea, he aha te tohu o tōu haerenga mai, o te mutunga hoki o te ao? Nā, ka whakahoki a Ihu, ka mea ki a rātou, Kia tūpato, kei mamingatia koutou e te tangata. He tokomaha hoki e haere mai i runga i toku ingoa, e mea, Ko te Karaiti ahau e, ā, he tokomaha e whakapōhēhētia. Ā tērā koutou e rongo ki ngā pakanga, ki ngā hau kōrero pakanga, kia tūpato, kei ohorere koutou, tā te mea kua rite kia puta ēnei mea katoa, taihoa ia te mutunga. Whakatika hoki tētahi iwi ki tētahi iwi, tētahi rangatiratanga ki tētahi rangatiratanga. Ā, e puta ngā pō matekai, ngā mate uruta, me ngā rū ki ngā tini wāhi. Otirā, ko te tīmatanga kau ēnei katoa o ngā mamae, ko reira koutou tukua ai. Kia tukinotia, āe whakamatea koutou, āe kino hoki ngā iwi katoa ki a koutou, he whakaaro ki tōku ingoa. Ā, he tokomaha e hē, ā, ka tuku tētahi i tētahi, ka kino anō tētahi ki tētahi. He tokomaha anō ngā poropiti teka e whakatika, ā, he tokomaha e whakapōhēhētia e rātou. Ā, i te kino ka hua, ka matoke haere te aroha o te tini tangata. Ko te tangata ia e ū ana, taea noatia te mutunga ka ora ia. Ā, i kauwhautia tēnei rongopai o te rangatiratanga puta noa i te ao, i mea whakaatu ki ngā iwi katoa, ko reira puta ai te mutunga. Ā, e kite koutou i te mea whakarihariha, i te mea whakangaro i kōrerotia ai e Raniera poropiti, i a ia e tū ana i te wāhi tapu ki a mātou te kaititiro pukapuka. Ko reira kia rere te hunga e huria ki ngā mounga, ko te tangata i runga i te whare, Kei hēkē iho ki te tiki i mea i roto i tona whare. Ko āka anō te tangata i te marae hoki ki te tiki i ona kākahu. Auē, te mate mō te hunga e hāpū ana, mō ngā mea hoki e whāngai ana ki te ū i aua rā! Me inoi koutou kei rokohanga koutou e te whati i te hotoke, i te hāpati rānei, kei taua wā hoki te whiu nui, Kahore ona rite mai o te timatanga o te ao a mohoa noa nei, e kore ano e pera a mua ake nei. A me i kahore aua ra i poroa i waenga hore e kikokiko e ora, otira ka whakaaroa te hunga i whiriwhiria a ka poroa aua ra. Ki te mea tetahi ki a koutou i reira na tenei a te Karaiti na tera, Aua e whakaponohia, e whakatika hoki ngā Karaiti teka me ngā poropiti teka, ā, ka hoatu e rātou ngā tohu nunui, me ngā mea whakamīharo, ā, mehemea e taea ka māmingatia anō te hunga i whiriwhiria, nā, kua kōrerotia wawetia nei e ahau ki a koutou. Nā, ahakoa mea rātou ki a koutou, nā, kei te koraha ia, aua e haere atu. Nā, kei ngā ruma o roto rawa aua e whakaponohia, ka rite hoki ki te uira i puta mai nei i te rāwhiti, a hiko tonu atu ki te uru te haerenga mai o te Tama a te tangata. Ko te wahi hoki te tupāpaku ko reira huihui ai ngā kahu. A muri tonu iho i te whakapāwera i aua rā, ka whakapouritia te rā e kore anō e titi te atarau, ka taka iho ngā whetū i te rangi. Ā, ka ngāuiui ngā mea kaha o ngā rangi. Ko reira anō puta ai te tohu o te Tama a te tangata i te rangi. A ko reira nga iwi katoa o te whenua tangi ai, ae, kite ratou i te Tama a te tangata e haere mai ana i runga i nga kapua o te rangi me te kaha me te kororia nui, a e tonoa e ia ana anahera me te tetere tangi nui, a ka huihuia ai ratou ana i whiriwhiri ai i nga hou e wha, i tetahi pito o te rangi puta noa i tetahi pito. Nā, kia ākona koutou e te piki ki tētahi kupu whakarite, i tōna manga e ngāwari ana anō, ā, ka puta ana rau, ka mōhio koutou ka tātā te raumati. Waihoki ko koutou inā kite i ēnei mea katoa, ka mātau koutou ka tātā ia kei ngā kūwaha tonu, he pono tāku e mea nei ki a koutou. E kore rawa tēnei Whakatupuranga e pahemo kia puta katoa rā anō ēnei mea. Ko te rangi me te whenua e pahemo, ko āku kupu ia e kore e pahemo. Otiira, kāhore tētahi tangata e mōhio ki taua rā, ki taua hāora, kāhore rawa ngā anahera o te rangi, kāhore te Tama a te tangata ko toku Matua anake. Ka rite hoki ki ngā rā i a Noa te haerenga mai o te Tama a te tangata. Ka rite hoki ki tā rātou i ngā rā i mua atu o te waipuke e kai ana, e inu ana, e mārena ana, e hoatu ana kia marena te ā tae noa ki te rā i tomo ai a Noa ki roto ki te āka. A kāhore rātou i mōhio, a pakaru noa te waipuke, a ka hakina ana rātou katoa e pērā anō te haerenga mai o te Tama a te Tangata. I taua wā tokorua ki te mara, kotahi e tangohia, kotahi e waiho. Tokorua wāhine e huri ana i te mira, kotahi e tangohia, kotahi e waiho. Kia mataara rā pea e kore hoki koutou e mōhio ki te hāora e puta mai ai tō koutou Ariki. Kia mōhio ki tēnei mea mātou te tangata o te whare ki te mataaratanga e puta ai te tahae, Kua tau te āki ia e kāhore e tukua tōna whare ki a Pokaia. Nā, kia mataara hoki koutou nō te mea ka puta mai te tama a te tangata i te hāora e kore ai koutou e mahara. Ko wai rā te pononga pono mahara i meinga e tōna ariki hei rangatira mō ana tangata, hei hoatu e te kai mā rātou i te wā i tika ai, ka koa taua pononga ki te rokohanga e tōna ariki ina haere mai e pērā ana. E pono taku e mea nei ki a koutou, ka meinga ia hei rangatira mō ōna taonga katoa, otirā, ki te mea taua pononga kino i roto i tōna ngākau ka roa te putanga mai o toku ariki, ā, ka anga ka patu i ōna hoa pononga ka kai, Ka inu tahi me te hunga haurangi, e tae mai te Ariki o taua pononga i tērā, e kore ai ia e mahara i te haora e kore ai ia e mōhio, ka hatepia putea ia ka meinga e wahi mona i roto i te hunga tinihanga ko te wahi tērā o te tangi, o te tētea o ngā niho. Nā ka rite te rangatiratanga o te rangi ki ngā wahina 10, i mau i a rātou rama e haere ana ki te whakatau i te tāne mārena hou. Tokorima o rātou he mahara kore, tokorima he mahara. Ko ngā mea mahara kore i mau i a rātou rama kīhai ia i mau hinu. Ko te hunga mahara i mau hinu atu i roto i ā rātou ipu me ā rātou rama. Ka whakaroa te tāne mārena hou ka tunewha rātou katoa ka moe. Nā i waenganui pō ka pā te karanga e ko te tāne mārena hou. Puta mai koutou ki te whakatau i a ia katahi ka ara katoa aua wahina, ka whakapai i a rātou rama ana ka mea te hunga mahara kore ki te hunga mahara, Homai ki a mātou tētahi wahi o tā koutou hinu, ka pīrau hoki ā mātou rama. Nā ka whakahoki te hunga mahara ka mea kāhore, kei kore e ranea mā mātou mā koutou engari, Me haere koutou ki ngā kaihoko, hoko ai i tētahi mā koutou. Anō tō rātou haerenga atu ki te hoko ka tae mai te tāne mārena hou, a tomo tahi ana me ia ki te mārene te hunga kua ata rite, atu tākina ana te tātou, i muri iho ka tae ērā wāhina, ka mea, E te Ariki, e te Ariki, uakina ki a mātou. Na ka whakahoki ia ka mea, He pono taku e mea nei ki a koutou. Kāhore ahau e mōhio ki a koutou. Kia mataara rā pea koutou e kore hoki koutou e mōhio ki te rā, ki te hāora e puta mai ai te Tama a te tangata. Ka rite hoki ki te tangata e haere ana ki tawhiti, karangatia ana e ia ana pononga ake, a hoatu ana ki a ratou ana taonga. Ki tētahi i hoatu e ia e rima taranata, ki tētahi e rua, ki tētahi kotahi, ki a, ā, ki ia tangata, ki ia tangata, he mea whakarite ki tō rātou uaua haere ana ia. Nā, ko te haerenga o te tangata i a ia nei ngā taranata e rima. Hokohokona ana ua mea e ia, riro ana i a ia e rima atu ngā taranata. Pērā anō hoki te tangata i ngā mea e rua, e rua atu i riro i a ia. Ko te tangata ia i te mea kotahi haere ana kei te kere ki te whenua a huna ana e ia te moni a tona ariki. Roa rawa iho ka puta te ariki o aua pononga, ka mea kia kōrerotia ana moni e rātou ki a ia. A ko te haerenga o te tangata i a ia nei ngā taranata e rima. Ka mauria mai e ia e rima atu ngā taranata a ka mea, E te Ariki, e rima au taranata i homai ai ki ahau, nā e rima atu ngā taranata kua riro mai i ahau hei tāpiri mō ērā. Ka mea tona Ariki ki a ia, Pai rawa, e te pononga pai, e te pononga pono, pono tau mahi ki ngā mea ruarua. Māku koe e mea hei rangatira mō ngā mea maha, uru mai koe ki te hare o tōu Ariki. Me tērā hoki ia ia nei ngā taranata e rua, ka haere mai ka mea e te Ariki, e rua au taranata i homai ai ki ahau, nā e rua atu ngā taranata kua riro mai i ahau e tāpiri mō ērā. Ka mea tona Ariki ki a ia, Pai rawa, e te pononga pai, e te pononga pono, pono tonu tau mahi ki ngā mea ruarua, māku koe e mea hei rangatira mō ngā mea maha, uru mai koe ki te hare o tou Ariki. Ā, ko te haerenga mai hoki o Te tangata i a ia nei te taranata kotahi ka mea e te Ariki, I matau ahau ki a koe e tangata pakeke koe e kokoti ana i te wahi kīhai i ruia e koe, e kohikohia ana i te wahi kīhai i whakatītāria e koe. Nā ka wehi ahau a haere ana huna ana i tau taranata ki te whenua nā tau nā. Nā ka whakahoki tona Ariki ka mea ki a ia pononga kino, pononga māngere. I mātau koe, e kokote ana ahau i te wahi kīhai i ruia e ahau e kohikohi ana i te wahi kīhai i whakatītāria ai e ahau. Ko te mea tika hoki kia kawea koe taku moni ki ngā rangatira pēke moni, nā ka tae mai ahau ka riro mai e taku me ōna hua anō. Ko tēnei i tangohia te taranata i a ia hoatu ki tērā i ngā taranata 10. Ki te whai mea hoki tētahi ka hoatu anō ki a ia ā ka maha atu ana. Ā, ki te kāhore he mea a tētahi ko ana mea ake, ka tangohia i a ia. Na maka te pononga huakore ki te pouri i waho ko te wahi tērā o te tangi o te tetea o ngā niho. Nā, i te taenga mai o te tama a te tangata me tono ka rōria rātou ka Tahi ko nga arahira, ko reira ia noho ai ki runga ki te torona o tona kororia. A ka whakaminea ki tona aroaro nga iwi katoa, ka wehea ratou e ia etahi, etahi ka pereatea me te hepara e wehe nei i nga hipi, i nga koati. Ka whakaturia e ia nga hipi ki tona matau ko nga koati ki Maui. Katahi te kingi Ka mea ki te hunga i tona mātau, Haere mai, e te hunga whakapai a toku mātua, nohoia te rangatiratanga kua rite noa ake mō koutou nō te orokohanga a ngā rā anō o te ao. I hiakai hoki ahau. Ā, whangainga ana e koutou e matewai ahau, ā, whakaenumia ana e koutou e manene ahau, ā, whakamanuhiritia ana e koutou i tū Tahanga e whakakākākahuria ana e koutou i tūroro, a tirotirohia ana ahau e koutou i te whare. Herehere ahau e haere mai ana koutou ki ahau. Nā, ka whakahoki te hunga tika ki a ia ka mea, E te Ariki, nonahea mātou e kite ai i a koe e hiakai ana, e whāngai ana i a koe, E mate ana rānei i te wai a whakainu ana i a koe? Nonahea mātou i kite ai i a koe e manene ana a whakamanuhiri ana i a koe, e tū tahanga ana rānei a whakakākahu ana i a koe? Nonahea hoki mātou e kite ai i a koe e tūroro ana i te whare, herehere rānei a haere ana ki a koe? Ko reira, whakahoki ai te Kīngi mea ai ki a rātou, He pono tāku e mea nei ki a koutou ko tā koutou i mea ai ki tētahi o aku teina, ahakoa ki te iti rawa he meatanga tēnā ki ahau, ko reira i aki atu ai ki te hunga i te taha ki Maui. Mawehe atu i ahau e te hunga ka oti nei te kanga ki te ahi ka tonu kua ka noa ake mo te rewera ratou ko ana anahera. I hiakai hoki ahau a kihai i whakainga ai koutou i mate i te wai, a kihai i whakainumia ai koutou, e manene ahau a kihai i whakamanuhiritia ai koutou i te tahanga, a kihai i whakakakakahuria ai koutou e turoro ahau i te whare herehere, kihai koutou i tirotiro i ahau, ko reira ano ratou whakahoki ai ki a ia mea ai, E te Ariki, nonahea mātou i kite ai i a koe e hiakai ana, e matewai ana, e manene ana, e tū tahanga ana, e tūroro ana i te whare, herehere rānei a kīhai i mahi mea mau? Ko reira whakahoki ai ia ki a rātou mea ai, He pono taku e mea nei ki a koutou i te mea kīhai nei i meatia e koutou ki tētahi o ngā nonohi rawa nei, inā, Kīhai i meatia ki ahau, nā ko ēnei haere ki te whiu utu. Hara kāhore nei ōna mutunga ko te hunga tika ia ki te ora tonu. Ā, ka mutu ēnei kupu katoa a Ihu, ka mea ia ki ana ākonga, E mātau ana koutou kia rua ake rā, ko te kāpenga, ā, ka tukua te Tama a te Tangata kia rīpekātea. Nā, ka whakamine ngā tohunga nui, ngā karaipi, Me ngā kaumātua o te iwi ki te whare o te tohunga nui ko Kaiapa te ingoa. Ka whakatakoto tikanga nanakia e mau ai a Ihu e whakamatea ai. Otirā, i mea rātou kua kauaka i te hākare kei ngā ngau te iwi. Nā i a Ihu i Petani i te whare o te, o Haimona Repera, ka haere mai tētahi wahine ki a ia me te poaka Kōhatu ki tonu i te hinu, ka kara utu nui, a ringihia ana ki runga ki tona matenga, i a ia e noho ana ki te kai. Nō te kitenga ia o ana ākonga, ka riri, ka mea, He aha tēnei maumau? He nui hoki te utu, me i hokona tēnei hinu kakara, ka hoatu ki te hunga rawakore. Ā, i mōhio a Ihu, ka mea ki a rātou, He aha tā koutou e whakapāwerawera i te wahine nei, he mahi pai hoki tāna i mea nei ki ahau? Kei a koutou tonu hoki te hunga rawakore i ngā wā katoa, tēnā ko ahau e kore e noho tonu ki a koutou, i ringihia ai hoki tēnei hinu kakara ki toku tinana. He mea mō toku tanumanga. He pono taku e mea nei ki a koutou, ko ngā wahi o te ao katoa e kauwhautia ai tēnei rongo pai, ka kōrerotia anō tā tēnei wahine i mea ai, e whakamahara ki a ia, kātahi ka haere tētahi o te 12, ko Hura Ikariote te ingoa ki ngā tohunga nui. Ka mea, He aha tā koutou e pai ai kia homai ki ahau ā māku ia e tuku ki a koutou, ā, ka pau nā te a rātou e 30 hiriwa ki a ia anō reira mai anō ia i rapu ai i te wā pai e tukua ai ia. Nā i te rā tuatahi o te taro, rewena kore ka haere ngā ākonga ki a Ihu ka mea ki a ia, Ko hea tau e pai ai kia taka e mātou te kāpenga hei kai mau? Nā ka mea ia, Haere ki te pā, kia mea ka kī atu ki a ia e mea ana te kaiwhakaako, ka tata toku taima, ei a koe mātou ko aku akonga mea ai i te kāpenga, meatia ana e ngā akonga ta Ihu i whakarite ai ki a rātou, taka ana e rātou te kāpenga, ka ahiahi ka noho ia me te 12. Ā, i a rātou e kai ana, ka mea ia, He pono taku e mea nei ki a koutou mā tētahi o koutou ahau e tuku. A pōure noa iho rātou ka anga, ka kōrero takitahi ki a ia, Ko ahau rānei e te Ariki? Ā, ka whakahoki ia, ka mea, Ko te tangata e toutou tahi nei o māua ringa ki te rihi, māna ahau e tuku. E haere ana hoki te Tama a te tangata e pērā ana me te mea i tuhituhia mona. Otiia au e te mate mō te tangata e tukua ai te Tama a te tangata. He pai mō taua tangata me i kaua ia e whānau. Katahi a Hura, tona kaituku, ka oho ake, ka mea e te kaiwhakaako ko ahau rānei, anō rā ko ia ia kua kōrerotia nā e koe. Ā, i a rātou e kai ana, ka mau a Ihu ki te taro. Ā, ka mutu te whakapai, ka whāwhati, ka hoatu ki ngā ākonga, ka mea, Tangohia kāinga. Ko toku tinana tēnei, nā ka mau ia ki te kāpu. Ā, ka mutu te whakawhetai ka hoatu ki a rātou ka mea, Inumia tētahi wāhi o tēnei o e koutou katoa. Ko ōku toto hoki ēnei ko te kawenata hou e whakahākia ana mō te tini hei murunga hara. Nā, ko taku kupu tēnei ki a koutou e kore ahau e inu i tēnei hua o te waina i mua ake nei, kia taea rā anō taua rā i inumia houtia ai e tātou i te rangatiratanga o toku Matua. Nā anō ka mutu tā rātou hīmene, ka haere ki Maunga Orīwa, kātahi a Ihu ka mea ki a rātou, Ka hē katoa koutou ki ahau i tēnei pō kua ote hoki te tuhituhi, Ka patu e ahau te hepera, a ka whakamārā te anga hipi o te kahue, otirā, muri iho i toku aranga ka haere ahau i mua i a koutou ka, ki Kariri. Na, ka whakahoki a Pita, ka mea ki a ia, Ahakoa he noa te kātoho ki a koe, e kore rawa ahau e hē. Ka mea a Ihu ki a ia, He pono taku e mea nei ki a koe, Ko tēnei pō anō i te mea kāore anō i tangi noa te tikaokao ka toru ōu whakakāhoretanga i ahau. Ka mea a Pita ki a ia, Ahakoa kua takoto te tikanga kia mate tahi tāua, e kore ahau e whakakāhore i a koe, i pērā anō te kī i ngā ākonga katoa. Katahi ka haere rātou ko Ihu ki tētahi wahi tōna ingoa nei Ko Kehemane. Ā, ka mea ia ki ana ākonga, Hei konei koutou noho ai, kia haere ahau ki konā inoi ai. Nā, ka mau ia ki a Pita rātou ko ngā tama tokorua a Hepere, ā, ka tīmata te poure, te tūmātātenga. Nā, ka mea ia ki a rātou, Kī tonu toku wairua i te poure tātāpū ki te mate. I konei koutou noho ai kia mataara tahi tātou, a haere ana ia ki tāhaki tātā atu, ka tākoto tā pāpā kia inoi ka mea e toku mātua, ki te mea e ahei kia pāhemo atu tēnei kāpū i ahau, otirā kaua e waiho i taku e pai ai engari i tou. Na ka haere ia ki ana ākonga rokohanga atu e moe ana, na ka mea ia ki a Pita, Hā, ko tā koutou tēnei, te mataara tahi tātou kia kotahi hāora, kia mataara me te inoi kei uru ki te whakamātautauranga he hihi ko te wairua, ko te kikokiko ia he ngoikore. Ka haere atu anō ia ko te rua o ona hokinga, ka inoi ka mea e toku mātua, Ki te kore e āhei ki a Pāhemo atu tēnei kāpū e ahau ā me inu anō e ahau waiho i tau e pai ai. Ko tana haerenga mai anō nā rokohanga mai e moe ana anō rātou i taimaha hoki o rātou kanohi. Nā ka waiho anō rātou e ia haere ana anō, ka inoi ko te toru o ngā inoinga, me te whakahua i taua kupu anō katahi ia ka haere ki ana ākonga, Ka mea ki a rātou moe tonu, takoto mārie. Nā ka tātā te hāora, ka tukua te tama a te tangata ki ngā ringa o te hunga hara. Maranga, ka haere tātou nāna ka tātā te kaituku i ahau, ā, i a ia anō e kōrero ana. Nā ka tae mai a Hura. Tētahi o te 12, he tini hoki ngā tangata i a ia me ngā hoari, me ngā patu, he mea tono mai nā ngā tohunga nui, nā ngā kaumātua o te iwi, kua oti hoki tētahi tohu te whakarite ki a rātou i tono kaituku i mea ia, Nā ko taku tangata e kihi ai koia tēnā hopukia, na tika tonu ia ki a Ihu ka mea tēnā koe, e te Kaiwhakaako, a kihi ana ia ia. Nā ka mea a Ihu ki a ia, E hoa, meinga tau e haere mai ai ki te mahi. Me i reira ka haere mai rātou ki pā o rātou ringa ki a Ihu a hopukia ana ia. Nā ka tōtoro te ringa o tētahi o ngā hoa o Ihu, a unuhia ana tana hoari, ka haoa iho te pononga a te tino tohunga, tapahia ana tōna taringa. Kātahi ka mea a Ihu ki a ia, Whakahokia iho tau hoari ki tōna pūkoro. Ka mate hoki te hoari te hunga hāpai hoari. I hua koe, e kore e āhei i ahau āianei te inoi ki tōku Matua, ā, e homai e ia ki ahau e ana hira maha atu i ngā rihiona 12 nei rā. Mā te aha ka rite ai tā ngā karaipiture, arā, ko tēnei kia meatia i taua wā, Ka mea a Ihu ki ngā mano he taha i ahau e haere mai ai koutou me ngā hoari me ngā patu ki te hōpū i ahau, i a koutou ahau e noho ana i te temepara, e ako ana i tēnei rā, i tēnei rā, ā, kīhai koutou i hōpū i ahau. Nā i meatia tēnei katoa i whakarite mō ngā karaipiture, ngā poropiti, nā ka whakarere ngā ākonga katoa i a ia oma ana. Katahi ka kawea iho i ngā kaikōpū ki te whare o Kaiapa, o te tino tohunga, i reira hoki ngā karaipi me ngā kaumātua e huihui ana. Ko Pita ia i aru i a ia i tawhiti ki te marae o te tino tohunga, tomo atu ana noho tahi ana me ngā kaimahi kia kite i te mutunga. Nā ka rapu ngā tohunga nui me ngā kaumātua me te rungananga katoa ki te whakapae teka mō Ihu kia mate ai ia. Heoi kīhai i kitea ahakoa he tokomaha ngā kaiwhakapae teka i haere mai. Muri iho ka puta ngā kaiwhakapae teka tokorua, ka kī, i mea ia e taea ai au te whakahoro te whare tāpu o te Atua, ā, kia toru ngā rā ka oti i ahau te hanga. Nā, kua whakatika te tino tohunga, ka mea ki a ia, Kāhore au kupu, he aha tā ēnei e whakaatu nei mōu? Heoi, kīhai a Ihu i kuhi. Nā, ki, ka kī anō te tino tohunga, ka mea ki a ia, Ko te Atua ora taku whakaoa te mau, na kōrero mai ki a mātou ko te Karaite rānei koe, ko te Tama a te Atua, ka mea iho ki a ia kua kōrerotia mai nā e koe. Otirā, tēnei anō taku kupu ki a koutou, tēnei ake, ka kite koutou i te Tama a te tangata e noho ana ki mātou o te kaha, haere mai ana i runga i ngā kāpō o te rangi. Katahi ka hae ai te tino tohunga i ōna kākahu ka mea, Kua kohukohu e aha atu mā tātou ngā kaiwhakaatu, nā kua rongo nei koutou i tana kohukohu. E peha ana ō koutou whakaaro? Nā, ka whakahoki rātou ka mea ka tika kia mate. Nā, ka tuwhaina tōna mata e rātou, ka kurua ia ko ētahi i papaki i a ia, i mea, Poropiti ki a mātou e te Karaiti, nā wai koe i papaki, nā i waho a Pita e noho ana i te marae. Ā, ka haere mai tētahi kōtero ki a ia ka mea, Ko koe hoki a i a Ihu o Kariri. Otirā, ka whakakāhore ia i te aroaro o rātou katoa, ka mea, Kāhore ahau e mōhio ki tau i kī mai nā. Ā, ka puta atu ia ki waho ki te whakamahau, ka kite anō tētahi atu kōtero i a ia. Ā, ka mea tērā ki te hunga i reira, I a Ihu anō a Nahareta tēnei, ā, ka whakakāhore anō ia me te oati anō, Kāhore ahau e mōhio ki tēnā, tēnā tangata. Ā, muri tata iho ka haere mai te hunga e tū ana, ka mea ki a Pita, Koia anō, ko koe tētahi o rātou nā tōu reo, koe i whakaatu. Kātahi ia ka tīmata te kanga, te oati, Kāhore rawa ahau e mōhio ki tēnā tangata. A tangi tonu iho te tikaokao, nā ka mahara a Pita ki tā Ihu kupu i mea ai ki a ia, E kore e tangi te tikaokao ka toru ou whakakāhoretanga i ahau nā haere ana ia ki waho, a nui atu tona tangi.